Hi guys, mag-vlog me. Namili og sanina. Mauni akong napili. Human ni naog nami. Kauban na mo si Zos. Nibaba siya ni ate. Cute kaayo si Zos. Itangtang na ni ate akong pugong. Pason lang na to. Manigawas may kayo palit mig shampoo. Na video kagas na ako'y 50 na mani. Mauni palit na me. Shampoo. Kitagaan akong sukle. Ni uli na me. Nag-toothbrush namin ni ate. Human, nangilamos ko. Human, naligo namin. Please guys, follow me. And share. And comment. Human na nagligo ni ate. Naglotion namin. Comment mo guys. Ganahan mo. Magpa. Shout out. Comment mo guys. Bye-bye, maora to. Sunod na pod. Comment mo kay shoutout ka mo.